Тӗнче цивилизацийӗсем пуҫланнӑранпа паянхи кунччен. Ҫапла ят панӑ чӑваш халӑх ӳнерҫин Анатолий Силов хӑйӗн куравне. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Курава Ҫӗнӗ Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ умӗн уҫни хулара пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ. Анатолий Александрович вӑл ҫак тӑрӑхран Ҫӗнӗ Шупашкар вырӑнӗнче 13 ялтан пӗр ялӗнчен Шуркасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн ӗҫӗсем питӗ тарӑн шухӑшлӑ, питӗ кӑсӑклӑ, питӗ интереслӗ тесен те тӗрӗс пулать пуль тесе калатӑп. Анатолий Силов курава 105 картина илсе килнӗ. Зал пысӑк маррипе 73-шне ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Кунта пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем, йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ ӗҫсем, портретсем уйрӑмах пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш халӑх художникӗн ӗҫӗсенче тӗрлӗ патшалӑх ертӳҫисенчен пуҫласа ахаль ҫынсем таранах. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫывхарнине халалласа «Ҫӗнтерӳ маршалӗсем» ятлӑ картина тӗп вырӑн йышӑнать. Куравра кашни ҫӗршыва икӗ-виҫӗ картина сӑнлать. Халӗ Катар ҫӗршывӗ пирки картинӑсем ӳкернине пӗлтерчӗ Анатолий Силов. Ҫывӑх вӑхӑтра унта курав йӗркелеме палӑртать-мӗн вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарти музейра вара художник ӗҫӗсемпе кӑрлач уйӑхӗччен паллашма пулать. Халӗ вара музей ӗҫченӗсем тепӗр курава та хатӗрлеме пуҫланӑ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче историпе ӳнер музейӗнче тепӗр курав уҫӑлмалла, пӗлтерчӗ музей ертӳҫи Нина Глотова. Ӑна хула вырӑнӗнче пулнӑ 13 яла халалланӑ. Республика ларӑвӗ Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Юзюков.